Thango ang. Kam khaina thangkhai, satung thangkha hwnkhe bo gari bai thwikha no. Gari bai thwiya kwnwi borano nogo kam rwya lai thwikha yang bo, bor jobordosty khaio ano. Sabai sabo khai? Police bai din. Joto saimano thangnai sal Monday eba 21 February o haino hai chini Tiprajwk bwrwi khoroksa sakni ri khulugwi sak kopromwi romphrejakha gari bisingo khoroknwi chwla bai. A romphrenai chwlarok wngkha khoroksa Tiprasa tei khoroksa Wansa. Borok khoroknwi miliwi khoroksa Tiprajwk bwrwino gari bisingo romphre laikha. Phaidi hinkhe chwng tini norokno o romphrejakmani kok eba bahaikhe romphrejakha, a horo tamo wngkha abo joto full explain kaham khe sai khwna rwnai. Hinkhe abo joto saimana bagwi video no last paithak jora kaham khe naidi. Video naina swkang puilano sanai, nwng jodi chini channel o kwtal hinkhe subscribe khaina ta pokdi, abo kahai full explain video saimana bagwi logi tongdi. Puila swkang chikonsa jaga tei sinimung sanai romphrejaknai bwrwini mung, bini boyos 22 eba 22 bosor, romphrenai chwla khoroknwini mung Konish Deb tei Bhim Debbarma. Norok display o kaham khe nugwi mankhwna je white color ni dress chumjak abono Konish Deb agi madhyamik jora poriwi fail wngwi pora yakarwi rikha. Bini babu Wansa tei buma hinkhe Tiprajwk bwrwi. Bini gana tei khoroksa bachajak abo hinkhe Bhim Debbarma. Bini full detail chini aro kaham khe sokpaiyakho, abagwi chini team tabuk bini joto detail no karinai aboni next video jaga. Haiphano o romphrenai khoroknwi bisingo kaisa kok chwng saimankha, borok manwi hamya bai gwdaljak eba drugs rok chao hwnwi. Chwng je explain khaina thangmani jagani mung wngkha Hejamara, Sidai thana bai khopjak. Norok wansugwi tongkhana bwrwini mung tangwi saliya, abo hinkhe tongsitung, abo chwng secret no tonikha, abo tangwi secret tonikha hinkhe norok teibo kaham khe saimano. Phaidi hinkhe chwng tabuk bisingni kok sai manlaino, a horo tamo wngkha thangnai Monday ni salo eba 21 February salo buma tei bwsajwk khe Kalbari thangkha, aro thangwi joto kaham kwrwng khe tongkha chakha, abotwi khe a jagano horni 9:30 kahai rok wngkhana. A bagwi buma tei bwsajwk a horono nogo kiphilna bagwi ongkhor laikha. Aphuru o bwrwi lama bachai tongma jora kaisa gari phai bono sakha, "Boro thana nai?" hinwi. Aphuru o bwrwi sakha, "Nogo thana bagwi gari nasing tongo." A bagwi gari kajak Konish Deb tei Bhim Debbarma o bwrwino sakha, "Phaidi chini logi, chwngbo ayangno thanai tei nono nogo kwlang thangano." A jora bwrwini thani bo tei kunu option kwrwikha, aswk puilani simi gari nasingwi tongmani, gari maya tei horbo wngo hinkhai ba. Borokno bisas khai ako himdi hinwi gosiwino borokni gario kai phaikha eba kai thangkha. Tamoni hinba borok agibo kisa kisa sinilaijak chwla tei bwrwi. Abotwi khe borok kaham khe kok sai nogo thangma jora bwrwini nok gana sogwi khe o bwrwi sakha, "Ano ongkhorwi risidi," hinwi. Aphuru gari bathakya kwrwi teibo race rwui chalokha tei ukologo je chwla khoroknwi kajak Konish Deb tei Bhim Debbarma o bwrwino phatsa khe yakung yak romwi tola khiklai sakni joto dress tongmani khulugwi sak mihimwi a gari bisingono borok je muchung twi o bwrwino khailaikha. Abo haikhe ulo last phasingo bwrwino phiyogwi rohorjakha. Aboni next day bwrwini nogo joto saimani Hejamara Police Station Sidai thanao thangwi nokni borok report rikha o romphrenai chwlarokno. A bagwi thangnai Tuesday eba 22 February o romphrenai chwla khoroknwi romjakha. Tabuk romphrejaknai nukhungni phachingtwi khwnai mano Konish Deb tei Bhim Debbarmano majra kotor eba sasti kotor rijakna bagwi dabi sanwi tongo. Phiyaba norokbo saimano tabuk police ni yago yapharwi rima ulo hinkhe tamo wngwi thang. O jaga tei kaisa notice khaidi. O bwrwi romphrejak tongphuru bwskango kajak o chwla kha tangwi mana khaya, tangwi gari bathak riya. Jodi aro sakai sajak tei nijini borok nijini gari o atwi khe romphrejak tongkhe, aphuru buda norok enjoy khaidi, ang nasikya hwnwi gari race rwi chalogwi tongno. Chini borokno belai uanao hai se, jesa jaga bo nini ani hwnwi mang sat khe tonglaimani nugo, a bagwi tini atwi khe khoroksa khoroksa khe hamya khajago, jodi aro sama chaya tongkhe nakardi. Haiphano abo tamo kahai norokbo uansugwi naidi, khoroksa Tiprasa gari bwskango kajak, yang ukologo tei khoroksa Tiprajwk bwrwi bini ukologo romphrejak tongmani bo joto nugwi tongo, bo tangwi kunu saya chup khe nasigwi gari race rwi chalogwi tongkha. Abo da chini Tiprasa thansani tongmung, abo hai hinkhai ba tini bwrwi thwi thangkhe kubui tatal bahai khe saimankha musa. Atwi tongmung hinkhai tabuk sabono chini dopha eba dara mwnai bai hinwi tei bisas khaina tongsiba. Saikai ba je sanai bo se hamya, nwng tamo sika, tamo saiman atwi se sanai. Phiyaba chwng o video swnamani chini team joto story collect khaima yagulo chwng video swnamo. Last kok aswkno sanai, ani uansukma hinkhai aswkno abo kahai hamya romphrewi manjakha hinkhai police ni yago yapharya karwi norok nijino police wngwi samung khaidi. Bujidi a kokno. Chini abotwi kokno khwnai tabuk baksa borok o romphrenai nukhungni borok chajakya phano wngwi tongkhana hinkhai chwng abono sanai, norokni nogo khe bwrwi bwsa kwrwi da, norokni bwsano bui atwi khe romphre somphre khai yakarwi rikha hinkhai nwng bahai ma tongno? Uansukdi kisa o kokno, bobo keboni bai, keboni mwnai, keboni bwsa wngna hinkhai bono khe bui hinwi tangwi sak nangya atwi khe khaina kwlaikha. Je jaga Tiprasa chwla tongwi bo chini Tiprasa bwrwi tangwi sep kwrwi, bini mokol bwskango Tiprasa bwrwino hamya khe romphrewi khaijakmani joto nugwi tongwi bo tangwi kunu kok thaisa saya wngnani kwlai abo tangwi? Tamo abo joto da pre-planning khopjak? Uansugwi buji baidi, jodi tini o bwrwi thwikha hinkhai sabo kubui kok sawi khwna rikhamu. Video no chajak khe jotono share khaidi, kaham hamya buibo khwnai mana wngthung. Last party jora naima bagwi belai khe hambai. Norok jodi abotwi kaham hamya full explain video teibo saimana muchungwi tong hinkhe o video no share khaidi tei support khaidi, chwng norokni bagwi teibo kaham hamya jotono no explain khaina bagwi try khainai.